Telia toetab suuresti innovatsiooni ja seetõttu on ka loodud startup kiirendi Vunk. Ma olen kutsunud stuudiosse Ali, kes on ka seotud Vungiga. Ole hea, räägi, milline on siis sinu side Vungiga. Tere, aitäh kutsumast. Kui mina tulin Vunki, siis mul oli ainult idee. Tegelikult, mis ma saan öelda, et Vunk andis meile võimaluse teha oma projekti. Et see on siis niimoodi lühidalt öeldes. Milline su kogemus sealt idee? Mida sa sealt juurde said, kuhu sa nüüd siis ka praeguseks jõudnud oled? Tegelikult ma sain päris mitmele küsimustele vastusi. Et see on kõige olulisem. Et kui sul on idee ja sa ei ole kindel, et kas teha või mitte, sul ei ole seda kindlust, siis sa peadki Vunki minema ja tulema. Ja siis sina saad need vastused. Sinul oli üks idee. Ja. Ja sa olid täiesti üksi. Ma olin täiesti üksi, jah. Mida see idee endast kujutas? Meie projekt on seotud sellise spordialaga nagu Airsoft. Need inimesed, kes ei tea, mis see on, lühidalt öeldes, see on selline ekstreemspordiala, kus osa poolte võitlejad lasevad üksteist airsoft relvedega. Aga see on selline nagu termin. Mina kirjeldaks seda niimoodi, et väga paljud noormehed teevad, mis on Counter-Strike, need action gameid, action mängud. Siis see on sama printsiip, aga reaalsuses. Et ma kutsun kõiki, kellele meeldivad need action mängud tulema ja proovima seda spordiala Airsoft. Ja siis meie idee oli see, et promoda seda Airsofti sporti ja aidata Airsoft mängu korraldajatele seda promoda. Siis läbi Airsoft trackeri te saate väga kergelt leida mängu, registreerida ennast ja teil on oma mängu profiil ja te saate sõpradeks saada teiste mängijatega ja siis teil on kerge saada Airsofti. Vunki, nagu me rääkisime, sa tulid üksi. Ja. Aga sa said siit meeskonna. Ma sain meeskonna. Kas sinu meeskond on nüüd paikneb koos sinu juures või on nad kusagil maailm veel laiali? Asi on selles, et ma sain peaaegu kõige suurema tiimi sealt. Ja pärast me ei tegelenud edasi sama inimestega, sama tiim. Meie tiim tegelikult jäi end idee. Pärast ma leidsin teisi inimesi peale Vunki. Ja nendele inimestele, kes veel ei ole kindel, kas tulevad või mitte akseleraatorisse, ma ütlen, et minge sellepärast, et kui te seal ei saa tiimi, te pärast poole saate kindlasti, sest mis määrab on teie pühendumus ja siis mis määrab on see, et te saate siis seda, te saate oma ideed küpsemaks. Mis oli see kõige suurem asi, mida sa sealt Vunkist õppisid ja kaasa said? Ma ütlen nii, et marketingu või siis pitchimise need oskused. Ehk siis oma idee maha müümine. Just maha müümine või siis isegi, kui sa ei oska seda maha müüa, see tähendab seda, et sinu idee ei ole küps. Tegelikult sa saad need vastused küsimustele. Et see on kõige olulisem. Et see akseleraator ei ole mingi ajaveetmine, lõbusalt ajaveetmine. See on töö. Need kaks päeva sa väga palju töötad. Ja sa just töötad nende inimestega, kes selles valdkonnas on spetsid.
Me oleme nüüd jõudnud sinnamaani, et sa oled oma ideed edasi arendanud. Just. Ja see on ka põhimõtteliselt juba käega katsutav. Ja. Kuhu sul on plaanis sellega edasi jõuda? Mis on su tuleviku plaanid? Mm-hmm. Kõik, kes sooviksid proovida Airsofti, siis palun minge airsofttracker.com ja seal hakkavad ilmuma mängud üle maailma. Me praegu töötame Eestis, Lätis, Leedus. Siin Eestis on väga toredad mängude korraldajad. Iskra, siis meil on X-Force, meil on Militar Cyclos ja teised. Ja siis põhimõtteliselt me töötame ka väga hästi Inglismaal. Et praegu meil käivad need läbirääkimised ja siis varsti ilmuvad ka seal mängud Inglismaalt. Aga pärast meil on kogu Euroopa on praegu avatud ja me sihimegi nendesse riikidesse. Suurepärane. Aitäh sulle oli saates tulemast. Aitäh. Ja nagu te nägite, väikesest ideest võib saada suur asi. Kui sul on oma idee, siis registreeru Vunki lehel vunk.eu ja juba 9. septembril on sul võimalik siis oma ideega välja tulla.